fundagestir og háskólastúdenta. Kæra þakki fyrir þetta framtak. Það varðar það hvað þessar kostningar snúast um. Það væri ég nú að vonast til þess að svona á síðustu metrunum farið að snúast dálítið Reykjavík og Reykvíkinga og hagsmuni borgarbúa og framtíð þeirra. Mér finnst aðeins gleymast í þessari miklu umræðu að við erum að sinna alveg ótrúlega brýnum verkefni. Við erum að sinna verkefnum eins og þjónustu við börn, leikskólarnir okkar, skólarnir okkar, þjónustu með eldri borgara, við erum með skipulagsmál, samgöngumál, umhverfismál, öll þessi risa stóru mál sem skipta alveg óbóstlega miklu máli. Skipta ekki bara mál í dag eða á morgun, þau munu skipta miklu máli næstu 4 ár. Og ég ekki feiminn við það að ræða eins og menn töluðu fyrir það að þetta kjörtímabil er einkennst af miklum óstöðugleika. Pólitíkin á Íslandi undanfarin ár hefur einkennst af miklum óstöðugleika. Það er ekkert nýtt í því. En ég minni hins vegar á það og þá hrósa ég jafnt mínum pólitísku andstæðingum sem samherjum að undanfarin 2 ár hafa menn á vettvangi borgarstjórnar, hvort sem þeir eru, skilgreindir til hægri eða vinstri, tekið höndum saman og leyst verkefnin sameiginlega. Og það er ástæðan fyrir því að okkur hefur tekist vel. Við erum að verja grunnþjónustuna, við erum ekki að hækka skatta, við erum ekki að hækka neinar gjaldskrár, það eru núna lægstar á landinu og við erum verið að vinna þessu í sameiningu og bæði með fulltrúum Samfylkingar og Vinstri grænna, Framsóknarflokks og Sjálfstæðarflokks, við erum öll verið að vinna þessu saman. Og það er ástæðan fyrir því að við erum komist vel frá verkefninu. Og ég átti mér þann draum og þá von að menn myndu ræðina á þeim grunni, ræðina hvort stjórnmálin væri raunverulega reiðubúin í. Þá huga það breytingu sem þarf til þess að menn séu ekki stöðugt. Að setja hvort annað í einhvern ákveðið box, endalaus átakaferill, að menn geti ekki einhvern veginn átta sig á því að það skiptir margfalt meira máli í dag. Að átta sig á því sem þjóð, hvað sameinar okkur og gerir okkur sterk, heldur en endalaust minna hvort annað á hvað sundrar okkur. Og það sem sameinar okkur á vettvangi borgarstjórnar er einlægur vilji til þess að gera vel fyrir borgarbúa. Einlægur vilji til þess að börnin okkar geti farið í leikskólann á morgnana, geti farið í skólann á morgnana, geti treyst á þjónustuna. Einlægur vilji til þess að standa með borgarbúum við þar erfiðu aðstæður sem er núna. Þannig að það sé ekki verið að taka meira frá þeim. Einlægur vilji til þess að tryggja það að ungt fólk eins og þið eigi raunverulegt tækifæri. Góð tækifæri í borg sem er stútfull af tækifæri. Og svo tala menn það að Reykjavíkurborg þarf að vera skemmtileg. Ég segi bara að það er leiðilegt fólk sem telur að Reykjavík sé ekki skemmtileg. Þetta er yndisleg borg, stútfull af frábærum tækifæri. Og fullt af uppákomum endalausum menningarviðburðum, það er fáar borgir í veröldinni af sömu stærðargráðu Reykjavík sem bjóð upp á annað eins. Þannig ég segi við búum í góðri borg, auðvitað getur hún stöðugt orðið ennþá betri. Og við viljum öll vinna sameiginlega því. En Reykjavíkurborg er skemmtileg borg og hún er líka góð borg. Og fólkinu sem býr þar líður ljómandi vel. Við sjáum þjónustukannanir í Reykjavík sem alltaf hafa mælt það að fólki líður vel með þjónustun okkar. Með leikskólan okkar, grunnskólan og alla þjónustuna. Og þeim líður betur í dag, heldur þeir leið með þjónustuna árið 2007. Þeir allt áttu að vera að gerast á Íslandi. Þau eru ánægðari með þjónustugjöldi núna en þau voru þá. Þau telja sanngirni í því hvernig við tökum gjöld af íbúum. Og þeim finnst þjónustan aldrei hafa verið betri. Starfsfólk Reykjavík hefur aldrei verið ánægðari, heldur þeir í dag. Þrátt fyrir þá að það að vinna með okkur að stórkostleri harðræðingu. Þannig að mér finnst stundum í stjórnmálunum búa til átök, búa til stórkostleg vandamál sem kannski er ekki til stað. Þannig ég segi, höldum áfram á svipari braut, reynum að fara upp á þeir farvegi sem pólitíkinn er allt og lengi búin að vera í. Við erum saman í því að vinna að góðum hlutum og góðum verkefnum fyrir Reykjavíkurborg. Við höfum verið að gera það ljómandi vel, við höfum verið að breyta stjórnmálunum, verjum það sem mestu skipti, þá bjargir svo nefnir hér atvinnumálin. Og við höfum verið að eyða 26 milljónum á ári í framkvæmdum. Við höfum forgangsraðið þá ungs fólks með sérstökum verkefnum fyrir þau. Við höfum stutt við á verkefni sem tengjast, nýsköpunarsjóði námsmanna, hugmyndahús háskólanna, toppstöðuna og mörg fleiri verkefni. Og ég segi pínlítið vegna þess að við höfum í okkar niðurskurðu öllum leitað auðvitað ráða erlendis og reynt að fá og gera hlutina eins og við best getum. Við höfum ekki sagt að við erum einasta fastráðnum starfsmanni á Reykjavík. Ekki erum einasta.